Okay, mntasekayidala ndifuna unibuza le nto molweni. Ngaba bantu bathi xa bedibene nabantu uthi xa une-friends or ukwi-relationship platonic or romantic fumanisa uba into zakho ziyapatyalaka zingahambi ngendlela. Ingaba ungomnye waba bantu na bathi wena xa ukwi-group setting fumanisa uba into zakho hayi mani zivele zixinge zingahambi ngendlela to a point that uthi abantu bayakuthakatha, they stealing your energy or batheni uyayibona loo nto leyo. Ingaba ungomnye waba bantu mntasekhaya uthi noba uya kwindawo yoncedo, indawo ezinceda abantu, like you stand in a queue abantu bancedwe, but when it's your turn ungancedwa wena. Uyazazi uba why kusenzeka loo nto leyo? Mntasekhaya uyilaa nto kuthiwa uyinkomo edla yodwa. As our souls are here for our missions and purposes, understand that kukho abantu that are here, especially abantu spiritually gifted. Kukho abantu abalapha abazophila ubomi by solving their issues themselves, kungekho mntu obancedisa. Akhala noba kwenzeka ntoni, wena uzawuthi xa uncediswa izinto ufumanisa uba xa uncediswa kumoshakala more. The more kubakho abantu abakuspoon feedayo, the more kubakho abantu abakuncedayo, the more into zakho zisiwa. Ingoba wena mntana sekhaya uyilaa nto kuthiwa uyinkomo edla yodwa. Inkomo edla yodwa mntasekhaya, ewe bekukho ixesha loba sithakathwa sisithini xa sidibene nabantu, but now ubumnyama budilikile, sikwinceba yeminyanya. So ndizokudlulisela lo myalezo mntasekhaya. Uba ungomnye waba bantu bathi xa bedibana nabantu ufumanisa izingxaki zakho they pile up, ufumanisa hayi mani bendisolve le into bendisolve le but izinto azikulungi. Xa ungqungwa ngabantu bathi mawuwedwa izinto zakho zithi ziyaflowa zithi mntasekhaya uyinkomo edla yodwa. Get into your head uba mna ndiyinkomo edla yodwa and I'm supposed to be solving izinto zam ngokwam. Akufanelanga ndibe ndithini, mandiguqe ngedolo, mandiphahle, mandikhulume nomdali wam ukuthi mabakhe bashukumise izinto ngokwam. And xa uwedwa uzenza ezi zinto mntasekhaya izinto ziphinde zithi zibuyele kuwe. This I'm talking from experience, you know me, andithethi into engayiphilanga. Nam ndiphilile impilo ndimane ndikhomba abantu ndisithini, but what I've realized is that no man, abantu basekhaya banomona ngam. They do not want me kubekho umuntu ozathi hayi uncedwe ndincedwe nguye. Umuntu uthi ngokwesaza kakuhle sithi uyandinceda mntase kuzawubakho into ezawupotyalaka that is gonna make the relationship fail or the friendship fail or lo business kwayona ingahambi kakuhle, or ubone umuntu engasafuna undithethisa 10 on the time, a new beginnings mntasekhaya. Understand that ufana nam wena uyilaa nto kuthiwa uyinkomo edla yodwa, and get it into your head, uyixolele, uyi-embrace and build your own table. Mntasekhaya, it's Saturday. Let's have fun. Love and light, family. Peace out.